Hurian itu hata nani haolongan di bagasan Yesus Kristus. Alaneng bongot nama prosesi uduran ni parhobas tu bagas joro ni tu hata. Pinangidoma dohot hormat asarim mahita jongjong. Kemudian itu harta uhalorong kami di 4 minggu nang salku nunga tabul minggu apen. 5 pangaralion managam haroni Kristus paduhalion dohon manesta honari agtubu ni sipaluai. Nuaeng saat mahita pupakuma kudari panimotan agtubu ni Tuhan Yesus. Jongjong dohami ison pakaral ni Uriata pasaat tertade Tuhanmu di bagasan masmu. Selama hari Natal mani amsal huna damai Tuhanima magoki rohamuna. Immanuel dongat tama debata. Di pesta paningotan hari itu beri Tuhan Bormino tapuji tapasangat majlis baluai ima Kristus Tuhan na tubuh di huta Bethlehem siang huta ni si Daud songon parangan parbalua tijang donaka permahan di ladang Efrata mereka pasangan Tuhani sialah aku tubuh ni Yesus di baluai di Borminote girgirma kita mamuji Tuhan Yesus di baluai mereka kita. Berapa on guys?
hite gor di debata ama dohot gor na Tuhan Yesus Kristus dohot gor itu di perbadia na Tuhan parangi dohot kanoon amen nung matubu dihita sada poso-poso dileo kuita sada anak papetu abarana sugut harajao jalabanimon na magwarna si partahi halonganan urbanan ni debata ama salelen ilelengna raja ni hadame ete hokamuma ete naik baru di Jehovah ete homa Jehovah alesa doktanoon pajodor hamuma di tonga-tonga ni salut bangso halonganan akena binahene marsoba mahamu tu Jehovah marpahean namar hadohoa akahikir mahamu maradokto ibana alei ismi sadok tanamo haleluya martang yang mahita ale Tuhan debata amanami dari Banua Gijang matok moleate Tuhami Tuho ala ni godang ni asi roham di hami ay di basa-basa hodo anak nasasadei Tuhami na di pardangulano asa madua hami mahiti hitu ibana siya dosa doho siya hamatian saliling nililingna bukangi Tuhami Tuho sesodang marohanami na hurumi marhiti-hiti todi perbadiai aku ni ini saya parohai mahami asa hubotohami matok moleate tuho asa tarapu situturo hanami di habogotan doho di pangunjungan marhiti-hiti anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Patik di debata di acara pertemuan Bonino di mana atas surat Risada Petrus ditutur ayat 1 di pasidi mahadahato di ulah madadenggan di lubi madane ima diahi ido sahatna rat mangiduku manita ku debata ale debata saya berhubung memahami maulah membuat ini amin. Pangalasyo di batik di debata Buria ni Tuhanka dimulai masa denggar kiosa dulu di topa ni debata ais terbijilu hata nama dok dumi bunga dinggan di debata jala dumi topa debata kejomai tuporlak itu di pak ojak inganan dan di harangan manang di toba longo-longo porlak ide ima inganan jolma kalau di pasaurat roh mangului debata
por la ele jo gobara ni nuru na dinggan. Jala maraku hopar pulo muniroha ni debata. Alai dang manahat jomai mangului pak ni debata. Gari madem mati dosa. Masama pakusoran labaga di ulu di jolma sega paksauran na do debata molo di mulana boy nasiga mardalani di Eden jala makatai do debata somon namaraleale noain isi di suara di debata martabu di mana sida. Hamakiwa ni ilmu pengetahuan bahwa teknologi dalam doras juk betabege bari dan membangun roh rabu sisam lapisan ozon dalam manipis laut do tau nang marlau harangan nang sega somoni nang pemanasan global gijan roha do hamuk kuson ni dolma mabahe mapitung matani rohana mangaradoti haulion ni nadino pani. Dapat tahun lamara dudusai nak pakorhonna manegai akka pangulau ni jolma lam nalima kolong miroha lam madau majolma siat debata nuain di bagasan untuk miroha roma hita tuadopan di debata mangiyo samat panulahi rohani debata mijahita ala ni ragam ni dosa na taulahu di muluka jongjong mahita. Ale Tuhan debata para sirohan na sumur diborning na talon rohani tujulong manuroti dosanan akan nahubayin kami makikihatan ng pampahinan namin. Dat terbain kami dopresi kok mangedion ho di ulu namin makikihatan ng pampahinan ay sipata do hatan ng paranginami gadis isa jala mampahin namriat warmi kurang dope nang riani rohanani pasaran rohani rohana pujo padehe akkana nirupa mangapuli akkana masak marasini roha tua akkana fokus do nadamo. Baga-baga ni debata taring motivasi sambil debata. Semono Tuhan kami Tuhan Jehovah. Roh hamu tuau asa mangudu kotimu nina Tuhan Jehovah. Tuksula rara dosa muna somon abit mungadadak. Botar kebahinokku somon kita. Nak perara somon abit hasuba. Gadis somon hapas somon se. Asa ngapon mati debata yang bijam. Amen.
Sajahama epistel dihatutubuni Yesus si palua ima sia Jesaya bidu 10 sada ayat sada 15 marsikasori mahita majahasa dungi ruar masada tunas syatu kondisi isa jalan merparbue sada tubis natubu sian uratna. Jadi songgok matu ibana tondi ni Jehovah, tondi ni habisuhon dohot hapistaran, tondi ni panutulion dohot hagogon, tondi ni parminotoan dohot biar maradopon Jehovah. Jala halo mohonon nado hadaulatun maradopod debata, jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni mata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parbinegeni pinggolna. Marhite-hite hati goran tahe uhumona akana pogos, jala marhite-hite hasitongan patikosona uhum tu akana dangol ditan. Jala marhite-hite batahima pakamana tibasona tanaon, jala marhite-hite tondini bibirna bunuhonna halak parjahati. Jala hati gorado hohos ni gotingna, jala habonarado hohos ni akna ima sahatna, martuado akana tu mangihun hata ni debata, jala na upeopsa, amen. Marede mahita. Hatutubuni Yesus dada ditongani pernguluon nasikop suada hurang manangaha. Alai dibarani pinahat do ala suadong inganan permianan di si Joseph do si Maria ujui. Yesus tubuh dibarani pinahan ima tadda ni narade Yesus makilala pernguluon ni jolma na tinggal di akka udung-udung na met-met. Manang bale-bale na ruhet-ruhet, songoni nang akka na terduru, manang dipaduru sian tongani masyarakat. Maulia tema ale Tuhan Yesus, ala radeho makokop kami jolmana di parmolanon. Tuak kaparmahan di ladang do parjolo hasahatan di barita hatutupu ni si paluai, bulus do rohana sida majalo baritai, jalados do rohana sida masih padohan asarap borhat tu Bethlehem gabe jupaksa masih Maria si Joseph dohot poso-posoi. Akahar habistaran sian purbape dohot doromang somba tu Yesus songon natar surati tidok nasida do nunga huidahami bitangna naro dohami naik marsomba tu ibana. Sere hamijon
dohot akana angur di pasahat nasida parsobon nasida tu Yesus na tubui nang hitape dohot mahita makkamulateon hatu tubuh ni si paluei jongjong mahita makkamulatehon holong ni rohanai huhut manggala hililin gabetada asa tuk takas sodang nai manodangi ngulutta jongjong mahita Tong lau mahamu baritahon hamu ma Yesus do panodang ni Portibion na sotu pamardala dinaholong na mangihuton tibana tong laus tede homma sonang ni borgindai. Mangedeon ayat 2 tak angkat ma dilita. Ayat tolu tapa husar-husar ma dilita.
Jongjong do pehita ina amang ina. Taha tidakon ma hapor siaw tai songon nahina tidakon dinongata sa hapor siaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ini bata Jehova na sasadai ima nanti umuhon si Maria naga begabia siato di berbadia andora suhabuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuan watoru dung netanom na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamu debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi berbadia jaladok sada huria nabadia huria atau panelak Kristen akan nabadia dohot yang saing dosa dohot dihatai namando mulak mangulu dosogut daging halak nang mate dohot dihangoluan nasura sudah. Amin. Tabegema sunggul-sunggul na parjolo partangyangat tadi tikion ima parpunguan parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus na paduahon marsogot hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 ima pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus tapatu pado ibadah ima di pukul 6.00 WIB marhata batak laos diuduti marulaon nabadia. Di pukul 10.00 WIB marhata batak laos diuduti marulaon nabadia. Di pukul 10.00 WIB bahasa Indonesia dilanjutkan dengan perjamuan kudus. Napatuluhon, di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025, ima pesta paduahon parningotan di hatutubu ini Tuhan Yesus tapatu pado ibadah masuk pukul 10 sia 30 WIB marhata batak ria marohatta madohoti ulauni songonima sunggul-sunggul di bagasa bornginon maredde mahita laos disomma tapapungu pelian katok sadaado sadabe.
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas marita salud na. Shalom. Huria na hinaulungan ni Tuhatay Jesus Kristus di malam Natal di bagasan sedarion di namar pesta hita marningot di hatutubo ni Tuhatay Jesus Kristus. Adorang suhujaha turpuk jamita di hita di bagasan tikion parjolo hubasat kami tabi dohot horas-horas tuhita saluna na pengudi bagas joro ni Tuhatta di HKBP Cijantung di bagas Atikion di akamanami nanami saluna ruas ni Huria nuaeng di gedung aula di Garjat Taon horas akamang do tinang na di gedung aula suak songonido dohot na di alaman ni Garjat Taon horas akamang do tinang posroha terbegido suara sianotu nasidate suak songonido di akamanami nanami di gedung utama Garjat Taon di balkon dohot di lantayon ruanganon luar biasa torokna hita namar minggu marpesta marlas niroha di malam Natalon horas di tasaluk na kamang do tinang bohado baritamuna nuaing sehat sukacita luar biasa. Suara sedih dia. Jadi kompak maju kita mengalusia teh. Molo hudokon apa kabar HKBP Cijantung? Sehat, sukacita luar biasa. Apa kabar HKBP Cijantung? Sehat, sukacita luar biasa. Ya demikianlah yang sesungguhnya. Yang saya rasakan atmosfer yang luar biasa. Mau lihat tema masalah seroha pajupang dohot hamuna akamang dohot tinang. Ruas ini Huria mulai siada danak na mehmet remaja na posobulung akamanami inanami satu lansia terlumubi akamanami inanami parhalado na luar biasa jala secara khusus akadong aku pangula na guktiki na poso ni Tuhatta inang padita Mega Siagian amang padita Frances Simajuntak amang padita Arjun Siatapubolon amang padita Sarif Amsal Pasaribu tarlumubi di amanami amang padita Resort uluan ni Huria amang padita Abednego Sirait na luar biasa huparaho kami hutatap kami sian hatopan ni Huria taha KBP manguluhon pakubasyo di Huria do di Resoton sangat menginspirasi luar biasa mau lihat ma di amanami amang padita Resort natong mangotak kami di bagasan sadarion rap dohot aka parhalado. Omma padua haliho kami akamang do tinang martiki di malam Natal songonon di tonga-tonga ni Huriat tahun 2023 nasalpu jala suak songonido sonari rap dohot hami sudi sekeluarga inang borsitorus dohot tolu anak konami si Dilan si Luis do si Josia kebetulan omma masa libur buerap dohot keluarga di bagasa sataunon sibuk dia ke persikolan do dia ke ulaun pakubasion alai di bagasan bornginon rap dohot sudi hamua kamang do tinang marlas niroha hami sekeluarga saha matabe sian sudi pimpinan ni Huriat taha KBP upue porus amang kepala departemen marturia amang kepala departemen diakonia amang kepala departemen diakonia dohot sekretaris jenderal suak songoni hami kepala departemen koinonia pasahaton tuhamuna saluhna selamat Natal ma dihita saluhna
Hujaha mahatan ni debatari hita, ima nanienet sian Evangelium Matius bidusada, memuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 25. Yanggo hatutubuni Yesus Kristus songonodo, uju oroan ni si Josepido pe inana si Maria gabi-gabi do ibana si atod di porbadia, adorang so masih padonohan dope nasida. Ala perrohana benar si Joseph, na mangoro si Maria, dan adong rohana paurakon nasida, gabe ditahi rohana nama naing sirakononna songoni. Alai dina songoni dope tahini rohana, diidama dinipina suru-suruan ni Tuhani, nama dok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabe donganmu saripe muse. Aina siat tod di porbadia do nanaing tubu di ibana. Tumubuhon anak may bana, Jesus do goharna bahenonmu. Ay paluon na do bangsona sian akka dosa na sidabi. Masape sudinai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna namadok. Idahamuma gabi-gabi do namarbajui tubuan anak maibana jala baheno do goarna Immanuel lapatanna dongatama debata. Jadi dung tersunggul si Joseph dioloi mahata ni suru-suruan ni Tuhani saud ma dialap na niulinai. Alai lauso ditada paima tubu buha bajunai. Jadi digoar ma ibana Jesus. Ido sahakna. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hari ini adalah hari yang dijadikan oleh Tuhan. Marilah kita bersuka cita di dalamnya. Ariodo na jinadihon ni Jehovah marulupulup jala marlas ni roha mahita disi. Malam Natal partikian na pinaima-ima ni sadok halak Kristen di sadok portibion di godang inganan termasuk ma di Eropa naso apala jojot jolma halak Kristen rotu parmingguon di gereja manang naturopsian nasida naso apala makarikoton rotu parmingguon di hari minggui ala yang go apala di malam Natal songonon guk do gereja sude marudur-rudur rojolma tung torop laho mamestahon parningotan di hatutubuni si paluai suak songonido nang ditonga-tonga ni huriat taon nakpe ganu minggu hubotohami sa ituk torop doro akka par minggu ruas ni huria tubagas joroon ala yang go di bagasan tikion tung luar biasa do torop na sampai macet dalan gok di ruangan on gok di ruang aula gok di alaman ni garijaon jala pos roha tong nama dohoti marhite sian live streaming saluhu nai patuduhon las ni roha olop-olop di bagasan tikion hape na masa di bagasan parnguluota masa pe bencana alam di Sumatera di Aceh Sumatera Barat Sumatera Utara Tapanuli Utara Sibolga Tapteng Hubbang Tapsel dohot dia keluat na asing alai yang gua pala di bagasa partikianon
marlas ni roha dohita marulupulup. Termasuk akadongatta jala ima pakirimota. Akadongatta na di pengungsiape di bagasa tikion buitong marlas ni roha marulupulup. Songo kita na marlas ni roha di bagasan partikianon. Amin. Tatang yakko nate kamang do tinang. Akadongatta na di pengungsian naung agwa jabu, aguan hauma, aguan arta, aguan pahean, na subuhi marpahean na baru, buhi niyan na sida marlas ni roha. Ala na arong sada alasan, molo di hata Prancis di dok reason d'etre. Reason of existence. Adong sada alasan na mendasar buasa iko marlas ni roha di bagasan partikianon. Ima hatutubuni Jesus si paluai. Di Bethlehem, di hutan si Daud. Odo alasan na utama buasa terbaik kita marlas ni roha. Ay tidak majolo sian lembaga paling kecil na umemet ima keluarga. Keluarga ni si Joseph dohot si Maria. Sa sitonga di bagasan partikia ni dalam suasana galau do nasida. Dalam suasana ketidakpastian. Jalaboy dohonon. Apalagi di tonga-tonga ni kultur ni halak Yahudi. Dalam keadaan yang malu. Kondisi yang memalukan. Buasa dohonon dalam kondisi na memalukan. Sahalak anak boro. Namargoar si Maria. Haruan. So marhasohot ad dopena. Belum berkeluarga. Masih bertunangan. Tetapi dia sudah mengandung. Apa kata orang? Di habatahu pedang terjalo hitayate. Apa kata dunia? Dan terjalo masyarakat dope di bagasa tiki. Seorang gadis mengandung sebelum berkeluarga. Jala iman ataida marhite turpuk di bagasan bornginon. Naburjudo si Joseph. Ima tunangan ni si Maria. Dang lomo rohana lau pailahon si Maria. Alai disakapi rohana do sip-sip laho meninggalhon ibana. Ino na didok na diturpukon. Nainyan sirakononna songoni. Sopola ikon peilaonna si Maria. Alai Roma suruh-suruhan ni Tuhani. Di bagasan nipi paingot ni bana madokon. Joseph. Sotung disakapi roham lau meninggalhon si Maria. Ia haruan ni ibanai nasihat to diporbadia doi. Jangan kau rencanakan untuk meninggalkan Maria. Karena yang ada dalam kandungan Maria itu adalah dari Roh Kudus. Dan dia akan melahirkan seorang anak. Dan engkau akan menamai dia Yesus. Immanuel. Yang berarti Tuhan beserta kita. God is with us. Apa yang terjadi di malam ini adalah bahwa Tuhan Allah sendiri memasuki sejarah kemanusiaan. Memasuki ruang dan waktu. Yang sebelumnya Allah dengan segala kemahakuasaannya duduk di tahta kerajaan yang penuh kemuliaan
yang tak tersentuh oleh akal pikiran manusia. Allah yang transenden menjadi Allah yang imanen. Allah yang hadir di tengah-tengah kita, yang akan merasakan perasaan kita, yang akan mengalami pengalaman kita. Kita manusia bisa lapar, bisa kenyang, bisa haus, bisa kesakitan, bisa marah, bisa tersenyum. Allah akan mengalami semua itu. Itulah Allah yang imanen, yang belum pernah terjadi sebelumnya. Nasohe amasa dopena dia katikin ok salpu alai masa mai marhite sian hatutubuni Yesus si palua nasa hajol maun dohok nasa natinopa. Alani duk sahat barita itu si Joseph tarjalo rohana ma ai sakap ni debata do HP jala sakap ni debata ikon saut. Sekali Allah berfirman itu akan terjadi, tidak ada seorang pun yang dapat menghalangi itu. Kehendak Allah harus terjadi. Jala iman tarjalo rohani si Joseph, iman tarjalo rohani si Maria. Jala ido namasa di malam Natal, reason dietre, alasan untuk bersuka cita. Jadi bagas di rohani si Maria perbagasan guk lasni rohado ibana jala ulup-ulup. Alani mulo tabereng muse songosian barita ni Evangelium Lukas. Di akka nama si padohan akka jol manaro mamereng Yesus ahama di doktaring utu si Maria. Ia si Maria di peop do hatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Ada sukacita yang terdalam, inner joy. Demikian juga Yosef. Ada sukacita yang tak bisa dicuri oleh siapapun. Molo tabereng di Evangelium Lukas bidu 2. Di barita taringot tu hatutubun itu hatta Yesus Kristus. Sasitongna memang apalagi di masa-masa bencana alam di bagasan partikianon, saya songon go di roha mangalo gobaran taringot tu pengalaman niya kadongan na di pengungsian wain. Ala ni bencana alam. Jadi memang hatsido, parirdo. Alana di bagasan sebulan na perpurion atar jojot kami. Lao manopot akadongatta. Korban bencana alam banjir bandang dohot longsor di daerah Tapanuli Raya. Godang na aguan bagas, godang na aguan hauma, godang na aguan arta. Jalan Abu Dari, kebetulan makubasi kami di perayaan Natal Kabupaten Tapanuli Utara, rodo diundang bupati, tu perayani aka korban, jala sada siya korbani, ima siya daerah Parmonangan, na pitu halak sian anggota keluargana, marujung ngolu ala ni bencana alami.
inatai, anakonna, natorasna, anggidolina, anggiboruna, pitu halak, bayangkan. Dalam waktu sekejap hilang begitu saja. Gudang dope akan kehilangan akamanami doot inanami. Di partikian nasongonon, adonggo suku-sukun na terkenal di teologi ima na ginawaran teodisi. Teodisi na marlapatan mempertanyakan kebenaran Allah. Mempertanyakan kekuasaan Allah. Mempertanyakan keberadaan Allah. Suku-suku jolma. Diboto Tuhani doa kana masaun. Di manakah Tuhan pada masa krisis kehidupan seperti ini? Hamu perau loro songan ya kamang do tinang. Tiki masa hamaulon ketika penderitaan datang, penyakit yang begitu menyesak harus dihadapi, apalagi ketika menghadapi kematian seperti yang dialami oleh bapak tadi yang datang dari Parmonangan. 7 orang anggota keluarga hilang dalam waktu sekejap. Where is God? Di manakah Tuhan dalam keadaan seperti ini? Omana ginawaran suku-sukun teodisi. Sipata say lulu-lulu. Sipata say suku-sukun. Di dia do Tuhani. Akamang do tinang barita nauli. Hasitungan ni debata. Ima marhite. Hata ni debata nasahat tuhita di bagas hatikion. Bahwa sesungguhnya Allah telah mengambil keputusan untuk datang ke dunia ini, memasuki ruang dan waktu kehidupan kita. Ruang dan waktu sejarah kemanusiaan. Bahwa dia tidak aloof, jauh di sana, tetapi ada di tengah-tengah kita. Dia juga merasakan tangisan kita. Dia juga merasakan pergumulan keluarga kita. Dia juga menderita bersama-sama dengan saudara-saudara kita korban bencana alam. Dia ada di sana. Dan itulah kabar baik, berita sukacita. Itulah tema malam hari ini. Immanuel. Tuhan ada bersama dengan kita. Immanuel. Namar lapatan dongatama debata. Adong go di acara tete kamang. Buri tawarin kan. Immanuel lapatanna dongatama debata. Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Sehingga apapun realitas kehidupan yang kita hadapi, kita akan mampu menghadapinya. Hiadu adong sahalak padita, sian Namibia taboto rupane jonok tu Afrika Selatan maun. Jadi bana sahalak bishop, Guarna Jepanaya Kameta. Seorang pendeta, bishop, adalah juga manusia. Manusia biasa seperti kita. Yang juga rentan terhadap tantangan. Terhadap kesusahan. Terhadap penderitaan. Terkadang godaan begitu berat. Bahkan dia juga sempat mempertanyakan keberadaan Tuhan. Teodisi. Suatu waktu dia pulang dari rapat gerejanya yang dia pimpin. Mungkin dengan banyak kekecewaan, banyak kemarahan, banyak kritik
Dan dia mengingat kenyataan banyak masyarakat di Namibia waktu itu terkena HIV/AIDS, terinfeksi virus HIV/AIDS. Banyak yang mati dan banyak yang hidup dalam kemiskinan. Suatu hari dia pulang dari rapat dan ditemani oleh 4 orang pemuda gereja. Mereka sampai di rumah Bapak Bishop Jepanaya Kameta. Sepanjang jalan mereka diam termangu. Tidak ada bicara apa-apa. Tidak seperti biasanya di mana sang bishop adalah orang yang suka bercerita. Suka memberikan nasihat. Seperti pendeta pada umumnya. Sangat senang memberikan nasihat. Tapi kali ini tidak. Dia diam termangu sepanjang jalan. Dan keempat pemuda itu merasakan itu. Dan setelah sampai di rumah, mereka juga tidak banyak bicara. Tetapi mereka hanya berkata, Pak Bishop, kami perhatikan Bapak sangat letih, lesu, berbeban berat. Apakah kami bisa menyanyikan sebuah lagu untuk Bapak Bishop dengarkan? Silahkan, kata Bishop Kameta. Dan mereka bernyanyi dengan suara merdunya para pemuda. Tuhan Allah beserta engkau. Dia memegang engkau di telapak tangannya. Dan melindungi engkau di bawah sayapnya. Hanya itu kata-kata lagu itu berulang-ulang. Tuhan Allah memberkatimu, menyertaimu. Dia memegang engkau di telapak tangannya dan melindungimu di bawah sayapnya. Setelah mereka selesai bernyanyi, sang bishop tersenyum. Dia merasakan ada kekuatan yang baru mengisi kehidupannya. Dia mendapatkan semangat yang baru untuk bangkit menghadapi tantangan di tengah-tengah gereja dan masyarakat yang dia layani. Dia menyadari dan tahu bahwa Tuhan senantiasa menyertainya. Menggenggam dia di telapak tangannya. Melindunginya di bawah sayapnya. Itu cukup. Cukup bagi orang percaya untuk melangkah mantap ke depan. Menghadapi realitas kehidupan yang bagaimanapun di dunia ini. Dan sejak saat itu dia bersemangat kembali memimpin gerejanya, yaitu gereja Lutheran yang ada di Namibia, ELCRN, Evangelical Lutheran Church in Namibia. Demikianlah saudara-saudara kita yang menderita. Saat ini juga mungkin ada keluarga kita, mungkin ada sanak saudara kita di Bona Pasogit. Sewaktu 2 minggu lalu, kami berkunjung ke Simangumban. Memberikan penguatan kepada mereka. Memberikan semangat. Dan mengingatkan mereka bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan mereka. Sekalipun sawah mereka hilang begitu saja. Hasil pekerjaan mereka selama setengah tahun hilang begitu saja. Tapi di akhir acara
Mereka tersenyum dan mengatakan, Tuhan ada bersama-sama dengan kami. Seperti yang Amang Pendeta katakan, Dia memegang tangan kami. Dia melindungi kami di bawah sayapnya, sehingga apapun penderitaan yang kami hadapi, kami akan mampu menghadapinya dengan penuh sukacita. Itulah inner joy. Sukacita dari dalam yang tidak bisa dicuri oleh siapapun, termasuk oleh orang-orang jahat, termasuk oleh orang-orang yang toksik, termasuk oleh si iblis. Tidak bisa itu dicuri, termasuk bencana alam sekalipun tidak bisa mencuri inner joy, sukacita, karena keyakinan Immanuel. Aru lapatan na kamang do tinang Immanuel. Dongataro debata. Tuhan beserta dengan kita. God is with us. God is with us. Dan ketika Tuhan ada bersama-sama dengan kita, maka hidup kita ini adalah hidup yang penuh dengan rasa syukur. Jauh dari rasa takut. Jauh dari rasa khawatir. Sukacita yang demikianlah yang mengisi hidup Maria dan Yusuf. Sukacita yang demikianlah yang mengisi hidup para gembala di padang malam itu. Ketika mereka mendapat kabar dari sang malaikat yang mengatakan, jangan takut, aku membawa berita baik bahwa sesungguhnya telah lahir juru selamat di Bethlehem di kota Daud. Dan seketika itu juga bala tentara sorgawi bernyanyi nyanyian sorgawi yang mengatakan, kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi bagi umat yang berkenan kepadanya. Hasangapon madi debata di gijang. Dame madi tanoon. Dia kajolma. Halo muani. Jala dung ditinggalhon akka suru-suruanina sida. Gok las niroha dohot olupolup akka parmahani. Laos didok nasida ma songonon. Beta mahita tu Bethlehem. Taida mana masahi. Napi nabotohon ni Tuhan itu hita. Tanpa berpikir panjang. Tanpa memikirkan resiko di malam hari. Dalam kedinginan. Mungkin dengan jalan yang berbatu-batu, kerikil-kerikil tajam. Tanpa persiapan yang matang, mereka bergerak. Bergerak tanpa kenal lelah dan tak kenal takut. Karena apa? Karena sukacita telah memenuhi hati mereka. Demikianlah kita semua. Umat Tuhan, khususnya yang ada di HKBP Cijantung ini. Atau mungkin ada pengunjung. Ada pengunjung di sini dari luar jemaat Cijantung? Ada, tolong agak tunjukkan dulu seperti ini. Seperti kami. Hula Persijantung kamu sudi? Hula namango dune julunnya te. Do tami si keluarga te. Dikit jangan adonggo na di luar Cijantung. Oh aronggo lumayan do. Oke, nggak mulai mengaku. Ngalam godang na mengaku. Welcome doate. Hita bersukacita hita ala burju-burju do Persijantungon disambut do hita dengan sukacita. Ya demikianlah kita semua. Kita merasakan sukacita karena kelahiran Yesus. Kita merasakan kekuatan karena Tuhan ada beserta dengan kita.
Maka kita akan bergerak dengan penuh kekuatan yang baru, dengan semangat yang baru, menyambut hari-hari yang baru, yang jauh lebih indah, jauh lebih baik ke depan. Amin. Demikian juga anak-anak muda, anak-anak kami semua. Mungkin yang sekolah atau yang kuliah. Saya tidak tahu bagaimana hasil semester ini. Bagaimanapun hasilnya, bersyukurlah. Bersyukur dan mulai sekarang bergerak supaya tahun depan lebih sukses lagi. Amin. Itu harapan kita kepada generasi muda. Karena itu dengan semangat Natal, mari kita bergerak karena Tuhan ada beserta dengan kita. Sekarang di akhir khotbah ini, saya ada pertanyaan kepada kita semua. Dan saya mohon seperti tadi, saya sangat senang jemaat menjawab dengan sangat kompak. Sekarang juga saya menginginkan supaya kita semua menjawab dengan kompak tapi dalam bahasa Inggris. Ya, bahasa Inggris yang mudah. Saya tahu kalian bisa mengucapkan ini. Yes, I can. Yes, I can. Semua mengucapkan dengan kompak. Yes, I can. Yes, I can. Terima kasih. Pertanyaan yang pertama tolong dijawab dengan yes, I can. Kita telah mendengarkan firman Tuhan, kabar baik, kabar sukacita, Immanuel, dongata madebata. Tuhan ada beserta dengan kita. Apakah saudara bisa menghadapi realitas hidup ini dengan penuh sukacita bersama Tuhan? Hebat, luar biasa. Pertanyaan yang nomor 2. Pertanyaan nomor 2. Dengan merasakan kehadiran Tuhan dalam hidupmu, apakah saudara bisa merajut kehidupan keluarga yang lebih solid, lebih berbahagia, dan lebih saling mencintai? Yes, I can. Ya, ini luar biasa ini. Mulai sekarang keluarga-keluarga Kristen akan semakin kuat. Karena memang nats ini di tema Natal Nasional, Allah datang menyelamatkan keluarga. Termasuk keluarga kita masing-masing. Amin. Tuhan akan selalu hadir di keluargamu, Inang. Tuhan akan selalu hadir di keluargamu, Amang. Tuhan akan selalu hadir di keluargamu, anak-anak kami semua. Amin. Pertanyaan yang terakhir. Setelah mendengarkan firman Tuhan dan merayakan malam Natal yang penuh sukacita ini, apakah saudara bisa menyebarkan senyuman, sukacita, semangat, kekuatan setelah pulang dari ibadah ini? Yes, I can. Laksanakanlah itu ya. Pasti banyak orang terberkati karena senyumanmu, karena semangatmu. Yes, I can. Luar biasa do HKBP Cijantungon. Amen. Martang yang mahita. Hupuji upasangap kami mahawali Tuhan pardenggan basa. Las rohanami. Merningot malam Natal. Malam yang bersejarah. Malam yang menentukan sejarah perjalanan dunia. Karena Allah memasuki ruang dan waktu. Sejarah dan peradaban manusia. Peradaban di dunia ini. Sehingga kehidupan kami diarahkan pada kerajaan surga. Kerajaan yang penuh damai sejahtera, kebenaran dan keadilan. Kami sudah beralih dari kegelapan kepada terang, dari kejahatan kepada kebaikan dan kebenaran. Tuhan, isilah hati kami masing-masing dengan kebenaran bahwa Allah ada bersama-sama dengan kami. Sehingga apapun yang kami hadapi dalam kehidupan ini, kami menghadapinya dengan kekuatan yang dari Tuhan.
kebenaran bahwa Allah senantiasa bersama-sama dengan kami. Terpujilah namamu dalam Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Marilah kita bernyanyi Marede Mahita sian bukuede nomor 615. Terbigi suru-suruan Marede laos tapapungu pilih paduahon dohot haperluan Natal. Amen.
piliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salut sileon-lehon na denggan, dohok nasa ulibasa na mauliutus, hupasat hami matsen na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabiwap na hutsus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam buntada hami kurang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaon mo, say saut malo mo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se samarusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim.